Galatiate, Galatiate a lian 1. Mihing pan hi lo, mite sawl zong hi lo ahih hangin Jesu Khrist le misi pana amah a thosak Pa Pasian sawltakpi Paul le kei tawh a omkhawm sanggamte khempeuh in Galatia a om pawlpite tungah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna note tungah om ta hen. I Pasian le Pa deihna bangin tu a gilo khang hun pana eite hong huh dingin i mawhnate adingin amah le amah hong kipiapa Pasian tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Khrist hehpihna hanga note hong sampa tawh hih zahta a manlangin kikhenna, lungdamna thu a dang na san pah uh lamdang ka sa hi. Tua na san uh lah lungdamna thu ahi peuhmah kei hi. Mi pawlkhatte in Jesu Khrist lungdamna thu lehkaihin note hong lungbuaisak nuam uh ahi hi. Ahi hangin kote ka hi uh zongin, vantung pana vansawltak khat ahi zongin, note kianga kong gen uh ahi lo lungdamna thu dang hong hilh a om leh tawntung mawhpaih hi ta hen. Kote in kong gensa bangun tu-in kong gen kikin ah, mi khatpeuh in na sansa uh lungdamna thu lo a dang hong hilh leh a tawntungin kimawhpaih ta hen. Tu-in mihingte maipha ahih keh Pasian maipha a zong ka hi hiam? Ahih keh mihingte lungdamsak a sawm ka hi hiam? Mihingte lungdamsak a sawm lailai ka hih leh Khrist nasem ka hi kei ding hi. Sanggamte aw, ka hilh lungdamna thu mihing bawltawm ahih loh lam na theih ding uh ka deih hi. Mi khatpeuh tung pana ka ngah hi lo a, hong hilhsak zong ahi kei hi. Jesu Khrist tung pan kilakna a ka ngah ahi hi. Ahang in, nidang lai-in Jew biakna ngeina sunga ka nuntak zia, Pasian pawlpi nakpi-a ka bawlsiat zia le suksiat gawp ka sawm zia na za zo uh hi. Ka khangual Jew mi tampi sung panin ka madawk a, ka pate ngeina gumin nakpi-in ka hahkat hi. Ahi hangin ka pian tunga kei hong sehtuampa le a hehpihna hanga kei hong sampa Pasian in Gentile-te laka ka gen theih nadingin lungkim taka a Tapa kei sunga hong kilaksak lai-in mi khatpeuh ka dong kei hi. Keima a sawltakpi ahi masate tawh kimu dingin Jerusalem ah zong ka paito kei a, ahi hangin Arabia ah paipahin tua khit ciangin Damascus ah ka ciahkik hi. Tua zawh kum 3 khit ciangin Peter tawh kimel theih dingin Jerusalem ah paito-in ama kiangah ni 15 ka taam hi. Topa sanggampa James bek lo ngal sawltakpi dang kuamah ka mu kei hi. Note tunga kong gelh thu zuau ahih loh lam Pasian mai-ah kong theitelsak hi. Tua khit ciangin Syria le Cilicia ah ka pai hi. Khrist sunga om Judea gam pawlpite kuamah in kei hong mel theih kei uh hi. Amaute in tunung lai-a eite hong bawlsiapa in khatvei lai-a a suksiat a sawm tua upna thu tu-in a hilh ta hi, ci-a kigen bek a za uh hi. Keima hangin amaute in Pasian a phat uh hi. Galatiate a lian 2. Tua nung kum 14 ciangin Jerusalem ah ka paito kik hi. Tua tungin Barnabas tawh ka hi hi. Titus zong ka tonpih hi. Kilakna thu manga pai ka hi a, Gentile-te laka ka gen lungdamna thu mah amaute mai-ah ka lui hi. Ahi hangin ka taitehna uh ahi zongin, ka tainasa ah ahi zongin a mawkna a suah ding ka lau manin makai hileh a kilawmte kiangah ka hilh sim hi. Tua hi napi ka tonpih Titus nangawn Greek mi ahih hangin vun at dingin a kisawl teitei kei hi. Khrist Jesu sunga i suahtakna hong ensimin sila hong suaksak dingin eite lakah sanggam zuau pawlkhat hong lutsim ahih manin hih thu hong piang ahi hi. Note sungah lungdamna thu thutak a om theih nadingin tawmvei sung zong amaute thu ka mang kei uh hi. Bangzah ta-in mi thupi hi le uh kilawm taleh kei adingin amaute kilamdanna a om tuan kei hi. Pasian in a pualam kilatna-in thu a khen kei hi. Tua mite in ka thupuak bangmah a behlap kei uh hi. Tua tawh kilehbulhin Jew-te tungah lungdamna thu hilh dingin Peter a kipiak bang tektekin kei zong Gentile-te tungah a hilh dingin hong kipia hi cih a mu uh hi. Ahang in Jew-te tunga sawltakpi Peter nasepna-a a sempa Pasian mah in Gentile-te tunga sawltakpi keima nasepna ah zong na a sem hi. Khuampite dinga a minthang James, Peter le John-te in kei tungah hehpihna hong kipia cih a theih uh ciangin kei le Barnabas kilawmtakna khut taklam hong khak uh hi. Amaute in kote Gentile-te tungah pai-a, amaute Jew-te tungah a pai ding uh a thukim uh hi. Amaute khempeuh in mizawngte phawk gige ding hong deih uh, kei zong ka lawp penpen mah ahi hi. Antioch ah Peter hong pai ciangin amah khial khinta ahih manin a maitangah amah ka sel hi. James kiang pan kuate hiam a pai ma-in amah in Gentile-te tawh an a ne khawmkhawm hi. Ahi hangin amaute hong tun uh ciangin vunatte pawla pangte a kihtak manun Gentile-te panin kikangkoihin amah le amah a kituamkoih hi. Jew dangte in zong ama kineihsiamna zui uh a, tua ama kineihsiamna in Barnabas nangawn a pialmangsak hi. Lungdamna thu a man bangin amaute in sem lo uh cih ka muh ciangin amaute khempeuh mai-ah Peter kiangah, "Nang Jew mi hi napi, Jew mi bang loin Gentile mi bangin na nungta hi. Tua hi napi, Jew ngeina zui dinga Gentile-te na kalh teitei bangci bang hiam? Mawhnei Gentile-te bang hi lo, pianpih-a Jew mi ahi eite in thukham zuihzawhna hang hi lo, Jesu Khrist upna hangin mi in diktansakna ngah hi cih i thei hi. Tua ahih ciangin eite in zong thukham zuihna hang hi lo, Khrist upna hangin diktansak a i om theih nadingin Khrist Jesu sungah i upna i nga hi. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna hangin kuamah dik a kitangsak kei ding hi. Eite in Khrist sungah dik kitansak ding i zon laitakin eite mahmah mawhneite i hihna hong kilang ahih ciangin Khrist in mawhna khangsak cihna ahi hiam? Hi peuhmah lo hi. Ka suksiat gawpsa ka lamkik le thukham palsat mi ka hih lam ka kitelsak hi. Ahang in Pasian adinga ka nuntak theih nadingin thukham tungtawnin thukham ka sihsan hi. Jesu tawh ka kikilhlum zo a, kei ka nungta nawn kei hi. Ahi hangin ka sungah Khrist a nungta hi. Ka pumpi sunga ka nuntakna pen kei hong itin kei ading amah mah a kipiapa Pasian Tapa upna-in a nungta ka hi hi. Thukham tungtawnin thumaanna kingah thei hileh Khrist a mawkna-a si hi ding ahih manin Pasian hehpihna ka pampaih kei hi, ka ci hi. Galatiate a lian 3. No Galatia mihaite, no kua in hong bum hai ahi hiam? Jesu Khrist a kilhlup bangin a kiteltakin note mitmuh tektek ah hong kilak hi. Note tung pan na khat bek ka thei nuam hi. Thukham zuihna hangin kha na ngah uh hiam? Ahih keh na zakte uh na upna uh hangin na ngah uh hiam? Tua zahta a hai lawmlawm na hi uh hiam? Kha tawh na pat khit nungun mihing nasepna tawh na ngim na tup uh tangtun sawm na hi uh hiam? A mawkna-in tua zahta thuak na hi uh hiam? A mawkna taktak hi mawk ding hiam? Pasian in thukham na zuih uh hangin note ama kha hong pia-in note lakah na lamdangte hong bawl ahi hiam? Ahih keh na zaksa uh na up hang uh hizaw hiam? Abraham ngaihsun un. Amah in Pasian um a, ama adingin tua mah thumaanna-in kisimsak hi. Tua ciangin a umte Abraham tate suak cih thei tel un. Pasian in upna hangin Gentile-te diktangsak nuam cih Lai Siangtho in mukhol a, Abraham kiangah, "Nang tungtawnin minam khempeuh thupha kipia ding hi," ci-in lungdamna thu na ma gen hi. Tua ahih ciangin a umte khempeuh upna nei mipa Abraham tawh thupha kipiakhawm hi. Thukham zuihna a kingate khempeuh hamsiatna nuai-a om lai uh ahi hi. Ahang in, "Thukham laibu sunga kigelhte khempeuh a zui kimsuak zo lote peuhmah hamsiat ahi uh hi," ci-in kigelh zo hi. A teltakin thukham hangin Pasian mai-ah kuamah diktansak ahi kei hi. Bang hang hiam cih leh, "Mi thumaante upna hangin a nungta ding hi." Upna tungah thukham kibulphuh lo hi. Tua tawh kilehbulhin, "Tuate ahih mi, tuate hang mahin a nungta ding hi." Eite tang dingin Khrist hamsia hong suakin thukham hamsiatna panin hong tan zo hi. Ahang in, "Sing tunga kikhai peuhpeuh hamsiat ahi hi," ci-in kigelh hi. Eite in upna hangin a kiciamsa kha i ngah theih nadingin Abraham tunga kipia tua thupha Khrist Jesu tungtawnin Gentile-te tungah hong tun theih nadingin amah in eite hong tan zo hi. Sanggamte aw, nisim nuntakna panin gentehna khat kong gen ding hi. A kikipsaksa mihing thukhun pen kuamah in paikhia thei loin a behlap thei kei hi. Hih thu ah zong tua mah bang ahi hi. Abraham le a suan a khak tungah thuciamnate kipia hi. Lai Siangtho in mi tampi a gennopna-in na suan na khakte tungah zong ci loin, Khrist ahi mi khat genna-in na suan na khak tungah ci zaw hi. Ka gennop hih ahi hi. A beisa huna Pasian in a kipsaksa thukhun pen tua khit kum 430 a kipia thukham in tua thuciam a phiat tuan kei hi. Ahang in thukham tungah goluahza kinga hileh thuciam tunga kinga ahi kei ding hi. Ahi hangin Pasian in a hehpihna hangin thuciam tungtawnin goluahna Abraham a pia hi. Tua hi mawk leh thukham bang ngimna ahi hiam? Thukham pen thuciam in a na gen tua ci le sa hong tun mateng adingin khialhnate hanga kipia thuah ahi hi. Tua thukham pen vansawltakte tungtawnin palai khat zanga kikipsak ahi hi. Ahi zongin mi pawlkhat bek tangin palai a ding kei hi. Ahi hangin Pasian khat ahi hi. Tua ahih manin thukham in Pasian thuciamte a langpan hiam? Langpan peuhmah lo hi. Ahang in nuntakna a pia thei thukham kipia hileh thukham hangin thumaanna hong tung khin takpi ding hi. Ahi hangin a kikamciam pen Jesu Khrist upna tungtawna kipiasa a um mite tungah a kipiak theih nadingin Lai Siangtho in leitung buppi mawhna thongkiapa ahi hi, ci-in genkhia hi. Hih upna hong tun ma-in thukham in eite khempeuh thongah hong khia a, upna hong kilat mateng hong khumcip hi. Tua ahih ciangin upna hangin diktansak i hih theih nadingin Khrist kiangah eite hong pi dingin tua thukham hong ki-uksak hi. Tu-in tua upna tungta ahih manin thukham in hong uk kha nawn kei hi. Khrist Jesu upna tungtawnin note khempeuh Pasian tapate na hi uh hi. Ahang in Khrist sungah kibaptais note khempeuh Khrist a silh na hi ta uh hi. Jew mi, Greek mi a om kei hi. Sila, sila loh a om kei hi. Numei, pasal a om kei hi. Ahang in note khempeuh Khrist Jesu sungah khat na hi uh hi. Note Khrist aa na hih uh leh Abraham suan na hi uh a, thuciam bangin goluahte na hi uh hi. Galatiate a lian 4. Ka gen thu in, goluahpa in a neu lai-in a luah ding khempeuh a neipa ahih hangin sila tawh a kilamdanna a om kei hi. A pa hun seh hun a tun mateng a donte le a kemte ukna nuai-ah a om hi. Tua mah bangin eite i neu lai-in leitung ngeina bulpite nuai-ah sila i suak hi. Ahi hangin a hun hong tun kim ciangin Pasian in a Tapa hong sawl a, thukham nuai-ah numei sung panin hong suak hi. Thukham nuai-a omte tapa hihna thuneihna a kimin i ngah theih nadingin hong tan hi. Note tapate na hih manun, Abba, Pa, a cikhia tua Kha, ama Tapa Kha, eite lung sungah Pasian in hong sawl hi. Tua ahih ciangin note sila hi nawn loin tapa na hi uh hi. Tapa na hih nungsangun Pasian in note zong goluahpa in hong koih zo hi. Tunung lai Pasian na theih ma-un pian ngei-a Pasian ahi lote sila-in na om uh hi. Ahi hangin tu-in note in Pasian thei tham loin Pasian hong theih na hih nungsangun a thanem le bangmah a man lo thubulpite ah na kihei kik uh bangci bang ahi hiam? Tuate nuai-ah sila suak kikkik nuam na hi uh hiam? Note in a kisehtuam nite, khate, khuahunte le kumte na tang uh hi. Note adingin bangtan hiam khat a mawkna-a hahkat ka hih khak ding kong laupih hi. Sanggamte aw, kong kun hi. Note tawh a kibanga kong om bangin note zong kei bangin hong hi un. Kei tungah nong khial kei uh hi. Na theihsa bangun note tungah lungdamna thu kong gen masakna ka cinatna hang ahi hi. Ka dam loh no adingin ze-etna a suah hangin simmawhna peuh, kihna peuhin nong nei tuan kei uh hi. Tua sangsikin Pasian vansawltak mahmah, Khrist Jesu mahmah bangin nong muak uh hi. Note lungnopna khempeuh bang suakta ahi hiam? Hih thei liai hi le uh cin, na mittang nangawn uh khelkhia-in tuate kei nong piaknop lam uh ka thei hi. Tu-in note thutak kong hilh mana na gal uh suak ka hi hiam? Tua mite in note hong zogawp nuam uh hi. Ahi hangin a hoih nading lam ahi kei hi. Amaute in kote pan note hong khenkhia-in amau adingin nakpi-a na hahkat ding uh a deih uh hi. Ngimna a hoih nak leh hahkat ding hoih hi. Note tawh kong om sung bek hi loin a tawntungin na hahkat den un. Note sungah Khrist lim a kilat matenga nausuahnat thuak banga kong thuak kik kong it tate aw, note hangin amkham ka hih manin tu-in note tawh omkhawm hi leng ka awsuah khel nuam na zen ing e. Thukham nuai-a om nuam note in thukham in a gen bang hiam cih za lo na hi uh hiam? Hong gen dih un. A hang in Abraham in tapa nih nei a, khat sila numei tawh a neih hi-in, a khat pen a suakta numei tawh a neih ahi hi, ci-in kigelh hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen a ngeina banga suak hi a, ahi hangin a suakta numei tawh a neih a tapa pen kamciamna khat tangtunna ahi hi. Tua numeite thukhun nih tanga ding ahih manin hihte tehkakna-a lak theih ding ahi hi. Thukhun khat Sinai vum pan hi a, sila a suak ding tate a nei hi. Tua pen Hagar ahi hi. Tu-in Hagar pen Arabia a om Sinai vum tangin ding a, tuhuna Jerusalem khuapi tawh a kibang ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua nu a tate tawh sila-in a om uh hi. Ahi hangin tunglama om Jerusalem pen sila hi lo a, amah eite nu ahi hi. A hang in, Ta nei lo, ta sel numei aw, nuam in. Nang nausuah natna a thuak kha lo nu aw, nuamin ngaihtakin kikokhia in. Bang hang hiam cih leh pasal nei numei sangin a kipampaih numei khat in ta tam a neizaw hi, ci-in kigelh hi. Tu-in sanggamte aw, note Isaac bangin kamciamna tate na hi uh hi. Tua hun lai-in suah ngei-a suak tapa in kha vangliatna pana suak tapa a bawlsia hi. Tu-in zong tua mah bang ahi hi. Ahi hangin Lai Siangtho in bang gen ahi hiam? Sila numei tapa in a suakta numei tapa tawh go luahkhawm ngei lo ding ahih manin sila numei le a tapa hawlmang un, ci hi. Tua ahih manin sanggamte aw, eite sila numei tate hi loin sila lo numei tate i hi hi. Galatiate a lian 5. Khrist in a suakta dingin eite hong khahkhia hi. Tua ahih ciangin kiptakin ding unla, sila hakkol tawh no le no vangik kisuan kik nawn kei un. Ka kammalte ciamteh un. Keimah Paul in kong hilh hi. Vun na atsak uh leh no adingin Khrist in kimanna a nei peuhmah kei ding hi. Vun atsak mi peuhmah in thukham a vekin a zuih kim kul hi, kong ci lai hi. Thukham zuihna hangin diktansakna ngah a sawm note Khrist panin khenkhiatsa na hi uh a, hehpihna panin na pukmang khin uh hi. Ahi hangin kote in ka lamet uh thumaanna pen upna hangin kha tungtawnin lawptakin ka ngak uh hi. Ahang in Khrist Jesu sungah vunat ahi zongin, vunat loh ahi zongin kimanna a nei kei hi. Itna tungtawna kipulak tua upna bekin kimanna a nei hi. Note kitaitehna hoihtakin na tai uh hi. Thutak na zuih loh nadingun kua in hong dal ahi hiam? Tua bang kizolna ahih leh note hong sampa kiang pan hi lo hi. Silngo tawmkha in an nelmek man lompi khat sung khempeuh a tawksak thei hi. Note lungsim tuamdang a nei lo dingin Topa sungah kong muang hi. Note hong lungbuaisak peuhpeuh in kuakua ahi zongin gawtna thutanna a thuak ding hi. Sanggamte aw, vunatna thu mah a hilh lailai hi leng bang hangin bawlsiatna thuak lai ding ka hi hiam? Tua bang hileh singlamteh hanga ngaihdahna a beisak ka hi ding hi. Note hong buaisakte amau le amau kigetvet leh uh hi lo ding hiam? No ka sanggamte aw, a suakta dinga hong kisam na hi uh hi. Ahi zongin na suahtakna uh mawhdim pian ngei deihna a bualna in zang kei unla, tua sangin ki-itna tawh khat le khat na kisepsak thuk un. Nang le nang na ki-it bangin na vengte it in, a cih thupiak khatah thukham khempeuh a kigawm khin hi. Note khat le khat kikei-in na kinek thuk uh leh kikem un. Khat le khat na kihihsia gawp ding uh hi. Tua ahih ciangin kha in na nungta un. Tua hileh mawhdim pian ngei deihna na tangtun kei ding uh hi, kong ci hi. Ahang in mawhdim pian ngei lunggulhna pen kha deihna tawh kilehbulh a, kha lunggulhna pen mawhdim pian ngei lunggulhna tawh kilehbulh hi. Tuate gel khat le khat kido ahih ciangin na hih nop uh na hih thei kei uh hi. Ahi hangin kha in nang hong pi leh thukham nuai-ah na om kei hi. Mawhdim pian ngei gamtatna telnop mahmah hi. Numei pasal paktatna, siangtho lohna le hukna lanna, milim biakna le bumna, muhdahna, kilem lohna, hazatna, hehluatna, angsung khualna, kilungkim lohna, kipawlkhennate le enna, zukhamna, uangtatna le tua bang nam khempeuh ahi hi. Tua banga nungtate in Pasian gam a luah kei ding hi, ci-a kong va hilhsa bangin kong hilhkhol hi. Ahi hangin kha gah in itna, lungnopna, kilemna, thuakzawhna, citna, hoihna, muanhuaina, migitna le pumpi ukzawhnate ahi hi. Hihte a langpang ding thukham a om kei hi. Khrist Jesu aa ahite in tua mawhdim pian ngei deihna le a lunggulhna teng tawh a kilhlum zo uh hi. Kha hanga nungta i hih nungsangin Kha tawh kalsuan khawm ni. Eite khat le khat kimisak, kihehsakin ki-eng kei ni. Galatiate a lian 6. Sanggamte aw, mawhna a bawl mi khat a kimat leh a khami note in migitakin na phong ding uh hi. Ahi hangin no le no na kikem un. Tua hi kei leh note in zong ze-etna na thuak kha ding uh hi. Khat le khat na vangik uh kidawn tek un. Hih bangin gamta le uh cin Khrist thukham na tangtun ding uh hi. Mi khatpeuh bangmah hi lo napi a thupi-a a kingaihsut leh amah le amah kikhem ahi hi. Mi khempeuh in amau gamtatna encian ciat uh hen. Tua ciangin midangte khatpeuh tawh kitehkak se loin amah le amah a kihisak thei pan ding hi. Ahang in mi khempeuh in amau van tek a puaciat ding uh hi. Thu-a kipantah peuhmah in a pantahpa tawh a hoih khempeuh a tangkhawm pelmawh hi. Khemzawhin na om kei un. Pasian pen ciamnuih bawl theih hi lo hi. Mi in ama vawh bangin a at ding hi. Ama mawhdim pian ngei lungkim nading a vawh mi in tua pian ngei panin siatna a at ding hi. Kha lungkim nading a vawh mi in tua Kha panin nuntak tawntungna a at ding hi. Eite in i tawpsan kei nak leh a hun a tun ciangin a gah at ding i hih manin na hoih sep cimtak kei ni. Tua ahih manin hun hoih i neih sungin mi khempeuh tungah na hoih sem ni. A diakdiakin thu um innkuante tungah sem ni. Keima khut mahmah in laimal golpipi-a no tunga kong gelhte en dih un. A tungthama maipha ngah nuam mi pawlkhat in vun hong atsak nuam teitei uh hi. Hih banga ahihna uh a thu, Khrist singlamteh thu hanga bawlsiatna tawh a kipelhnop man bek uh ahi hi. Vun atte nangawn in thukham a zui kei uh hi. Tua hitaleh note hong kisialhpih nuam uh ahih manin vun hong atsak teitei uh ahi hi. Kei adingin leitung kikilhcip a, kei zong leitung adingin hong kilhcipna ahi tua Topa Jesu singlamteh lo ngal ka kisialhpih kei ding hi. Vun at le vun at loh in phattuamna a nei kei hi. A thaka piansakna bek in phattuamna a nei hi. Hih zuih ding ngeina a zuite khempeuh le Pasian Israel-te tung dongah lemna le lainatnate om ta hen. A nunung penin ka pumpi tungah Jesu ciaptehnate pua ka hih manin kuamah in kei hong buaisak kei ta hen. Sanggamte aw, Topa Jesu Khrist hehpihna note kha tawh om ta hen. Amen.